3 giorni che non cago Voto una prugna? Me la vai cu Sto attento che non capimi Mi parte a ver che qualcosa di molo ma sempre lì fissa Aspetta un momento Si E' la carta qua? Donde la vi buttà la carta? Caso caso Non si cata mai niente Va a saber dove mette la roba Ma mi la faccio stesso Che le 3 giorni che non cago Mestruserò con le piume della gallina Che ti danno il giusto tepore Bella Rosetta Senti che il piume è morbida Vieni di là che ti devo parlare Non ti senti niente, giuro Ehi! Senti su me che tanto! E parla mia questa notte! E tu me è un topo morto? O te hai scappato il latte Mi hai mento Era 3 giorni che non andavo in gabinetto E ancora che non ho fatto una motta E mi è venuta una grande idea Marchego da buttare via tutto Che ben di Dio Lo messo con un po' di cioccolata Lo salo dentro al pan E chi vuoto che se ne accorge? Tutta sta La parmerla? Ah lo so bene Nascono così i petoloni Ti fai anche la merda E lo rimai anche quella Con il cioccolato Oh! Oh! Ciao! Hallrata! E' a堆 insinuenciata